I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita.
My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 La biblioteca tiene libros divertidos.
La biblioteca tiene libros divertidos. The library has fun books. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. Yo no tengo libros aburridos. Yo no tengo libros aburridos.
Yo no tengo libros aburridos. Yo no tengo libros aburridos. Yo no tengo libros aburridos. Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita.
My wife and I live in a nice house. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? ¿Por qué no hablamos en la tarde? ¿Por qué no hablamos en la tarde?
¿Por qué no hablamos en la tarde? ¿Por qué no hablamos en la tarde? ¿Por qué no hablamos en la tarde? Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 I do not have boring books. Yo no tengo libros aburridos. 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? ¿Por qué no escribimos una carta? ¿Por qué no escribimos una carta?
¿Por qué no escribimos una carta? ¿Por qué no escribimos una carta? ¿Por qué no escribimos una carta? Why don't we write a letter? ¿Por qué no escribimos una carta? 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 Why don't we write a letter? My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. Mi esposa y yo vivimos en una casa bonita. My wife and I live in a nice house. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos.
La biblioteca tiene libros divertidos. La biblioteca tiene libros divertidos. La biblioteca tiene libros divertidos. La biblioteca tiene libros divertidos. La biblioteca tiene libros divertidos. The library has fun books. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. La biblioteca tiene libros divertidos. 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 The library has fun books. Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening? ¿Por qué no hablamos en la tarde? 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 Why don't we talk in the evening?